السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التصحيح الوطني 2022 الدورة العادية اللي غادي نشوفوا فيه لا بارتي 1 اللي فيها l'étude de la chute d'une bille dans un liquide visqueux. عندنا واحد لا بي اللي غادي نصيفطوها في واحد الليكيد، نطلقوها في واحد الليكيد وبغينا نيتيديو ليها الموفمون ديالها. دونك هاد لا بي هادي راها مطبقه عليها، عندها لو بوا، عندها la force d'Archimède ou bien la poussée d'Archimède ou عندها le frottement. Voilà, عطاونا واحد la courbe اللي فيها l'évolution de la vitesse en fonction du temps. Voilà. ندوزو les questions. Donc la première question اللي عطاونا 1. La courbe de la figure 2 représente deux zones. Attribuer à chaque zone le régime correspondant. Donc il est on a deux zones. Première zone فيها la vitesse il augmente. هذوك كتزاد. هاد première zone اللي كيكون فيها الفيتاس هذوك كتزاد كتسمى régime transitoire. Après la vitesse كتستقر كتستابيليزا في هاد لا زون هذا كيكون عندي واحد الريجيم اللي هو permanent اللي كتكون فيه la vitesse constante. Voilà, donc جاوبنا على la première question. La deuxième question, par application de la deuxième loi de Newton, montrer que l'équation différentielle s'écrit sous la forme. Deuxième loi de Newton, شنو كيقول لك بأن MA كتساوي la somme des forces appliquées على هذاك la B. Donc قالوا لنا déjà راه كاين le poids، قالوا لنا راه كاين la force d'Archimède وعندنا le frottement. Voilà. Donc l'étape suivante هي غادي نديرو la projection suivant l'axe اللي عطاونا اللي هو OZ. Donc ندير projection suivant OZ. Donc اول حاجه غادي نحدد A فين غادا، غادي نشوف لا B لو سونس دو موفمون ديالها نازل لتحت. دونك A غادا تكون غادا مع لو سونس دو موفمون. دونك A avec Z غادي في نفس لو سونس غادي ندير plus MA sans vecteur, pardon. Donc il faut pas mettre les vecteurs après les projections. Voilà, MA égale P, la projection de P, donc P là, c'est le poids. Le poids avec Z renifle le même sens, donc on dit plus P. Et FA, c'est la force appliquée par le liquide. Donc le liquide il pousse vers le haut. Donc FA vers le haut. Le frottement qui est vers le haut, c'est le sens opposé du mouvement. Donc il y a moins FA plus F. Après, je vais remplacer par donc chaque paramètre, je vais le remplacer par sa formule. A, donc M, A est dérivé par rapport au temps. P est 1 fois G. Moins FA à Tohalia est rho de liquide, par exemple. Rho de liquide fois le volume de liquide fois G moins F, le frottement à Tohalia ou à K fois V. Je vais diviser le tout par M. Donc, il y a G moins rho liquide VG sur M moins K sur M fois la vitesse. Donc, c'est une vitesse. Voilà. Après, je vais factoriser d2V sur d2T. Je vais factoriser par G. Je l'ai dit 1 moins
rho liquide V sur M moins KM fois V. Voilà. Donc il a قرنا هاد l'équation مع هاد l'équation اللي عطينا راه عندنا دي دو في sur دي دو تي زائد شي حاجه اللي فيها في. دونك حنا اللي عندنا فيها فوليوم او بيان لا فيتاس هي هادي. دونك ندي هاد الجهه الاخرى يولي عندي دو دو في على دي دو تي بلس. دونك حيت عندي موان ندي هاد الجهه الاخرى تولي عندي ك بلس ك سور ام فوا في كتساوي G1 moins rho liquide fois V sur 1. Voilà. Donc, إلا شفنا هذيك l'équation راه كيتشابهوا غير عندنا هنايا اللي هي عندنا واحد على طو وهنا عندنا ك sur M. Donc, on va dire on pose 1 sur tout égale à K sur M. D'accord. Après, donc j'ai عندنا واحد ولكن هنا عندنا رو دو ليكيد على لا رو لا ماس فوليميك ديال لا بي. وحنا كنعرفوا بان رو شنو كتساوي. رو كتساوي لا ماس سور لو فوليوم. وانا عندي في هاد ليكواسيون عندي لو فوليوم على لا ماس. دونك هي الانفيرس ديال رو. دونك واحد على رو كتساوي في سور ام. داكوغ. دونك نعوضها هادي راه الفوليوم ديال لا بي وهادي لا ماس ديال لا بي. دونك غيولي عندي جي ان موان رو دو ليكيد على رو دو بي. Voilà, d de V, je remplace d de T, je remplace K sur 1 par 1 sur taux fois V. Voilà, j'ai répondu à la question 2. Ensuite, la question 3, déterminer graphiquement taux. Donc taux, c'est facile. شنو كنديرو كناخدو غير هذا. فوالا نكبر شي شويه باش يبان لكم. فوالا كناخد لا طونجونت ديجا هو مرسوم عندي. فوالا كنمشي لا فيتاس ليميت هذا كنطولها بحال هكا بحال هكا. فوالا فاش كيتقاطعوا ليا كندير لا بروجيكسيون. فوالا هذه هي طو. دونك طو كتساوي 0.01 seconde. كنشوف شحال هي لونيتي. فوالا دونك هذا لا كيسيون جاوبنا عليه. Déterminer en déduire dans le système international l'unité de K. حنا عندنا K déjà لقينا بأن واحد على طو شنو كتساوي d'après la formule اللي لقينا قبيله 1 sur طو كتساوي K sur M. d'accord. donc 1 sur طو كتساوي K sur M. طو عارفينها راه بالسكوند. M لا ماس عارفينها راه بالكيلوغرام. دونك K باش غتكون K إلا ديت M طلعتها الفوق غتولي عندي K راه هي M على طو سيتادير راها بالكيلوغرام على السكوند. دونك هذا راه كيلوغرام باغ سكوند. فوالا حنا جاوبنا على la question. Maintenant la dernière question. Déterminer graphiquement toujours la vitesse V limite. Donc la vitesse V limite voilà هي هذه غير la projection نلقى شحال هي هاد la valeur ici. Voilà, donc هنا كنمشيو بالبا ديال 0.2 و entre les deux كاينه 0.1. donc هنايا 0.8 وزدنا عليها 0.1 تولي عندنا هي 0.9 mètres par seconde. Voilà pour aujourd'hui. J'espère que j'étais clair في l'explication. ولا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها ليا في les commentaires.